Сәләм бөтәгеҙгә лә, ҡәҙерле дуҫтар! Посмотрите, где я нахожусь. В офигительном, чудесном, чудесном бланке. О, офигеть, круто, да? Вот это просто шикардосное место. Я залезла на гору, представляете? Я на эту гору ни разу не залазила. Я, короче, нахожусь в Абзелиловском районе, в деревне Ишкулово. Залезла на их гору, Ишкуловскую гору. Я не знаю, как эта гора называется, но я решила прогуляться рано утром. Погода, конечно, сегодня не очень, не радует. Вчера вообще была прикольная такая теплая погода, когда мы приехали сюда ночью. А утром стали, бляха-муха. Что-то это, блин, дождь, пасмурно, блин. Не очень такая погода, но свой вайб, понимаете? Вот такая вот погода все равно, она тоже, вот знаете, какая-то такая прямо вайб такой какой-то такой своеобразно мистический. Такой дает, придает, дает, придает, уж не знаю, задуматься о жизни. Эй, короче, всякую ерунду говорю. Ну вот, короче, в очень шикарном месте я нахожусь. Блин. Ай, блин, если бы знали, как тут красиво и как тут круто. Все равно камера всю эту красоту, весь этот вайб передать не может, друзья. Вот прям за мной находится деревня Ишкулово. Она расположилась в очень красивом месте. Вот вы посмотрите, в каком красивом месте эта деревня находится. Вот там вот, где речка Ҡыҙыл течет. И вот среди гор вот так вот расположена деревня Ишкулово. О боже, такая красота. Такая красота. Вот смотришь на эту красоту, да, и прямо глаза радуются, понимаете? Вот когда раньше люди говорили, глаз радуется, да. Я думала, как может глаз радоваться, инәң? А оказывается, радуется. И это, понимаешь, инәң, на старости лет. В молодости это не замечаешь. Сейчас я вот залезла на эту гору, да, и мне так на душе прямо хорошо. Я хочу здесь находиться и находиться, никуда не уходить. Даже меня вот этот дождь не пугает. Была бы солнечная погода, не было бы так красиво. Я вот смотрю, да, вот на это все, и мне кажется, что это просто нереальность, друзья. Ну, посмотрите, это же правда, как будто нереальность. Боже мой, как же красиво. Как же красиво. Это просто нереально красиво. Боже, какая красота. И это все создал Бог, да? Это невероятная красота. Әбйәлилем, тыуған ерем, матур урман ҡырҙарым, һиңә арнап, һине данлап, яңғырай минең йырҙарым. Просто капец. Вот и весь мой словарный запас. Охренеть, офигеть, мөғжизә. Новое слово. Мөғжизәле урын. У нас сегодня встреча Биккужиных. Род Биккужиных собирается на шәжәрә. Зарегистрировалось на эту встречу 190 человек. Представляете? 190 человек. Оказывается, род Биккужиных очень большой. Это род с папиной стороны, Биккужины. Я же Биккужина, девичья моя фамилия. И вот мы все собираемся сегодня в Абзелиловском районе, в деревне Айғыр-Батҡан. Знаете, что такое Айғыр-Батҡан? Айғыр-Батҡан — это конь утонул. Ну, если перевести на русский. Ну, айғыр — это женщина, конь. Или нет, микән? Блин, как перевести? Ну, короче, женщина-конь утонула. Вот так прямо называется деревня, представляете? И мы там собираемся. 13 где-то лет не видела своего отца. Вот сегодня с ним увижусь. Я вот только не знаю, снимать его или не снимать на камеру, чтобы вас познакомить с моим отцом. Вы же вообще ни разу не видели моего отца. Он постарел, конечно. Ну, конечно, постарел. Сколько ему лет-то, блин? Мне-то уже под 50. Мачеху мою увидите, Асия апай. Она, кстати, татарка, моя мачеха. Прикиньте, да? Мой отчим татарин и моя мачеха татарка. Так интересно судьба сложилась. Аҡ болоттар йөҙә зәңгәр күктә. Эх, шуларҙы тотоп алаһы. Йәш ғүмерҙәр бик тиҙ үтәләр шул. Йәш көйөнсә килә ҡалаһы. Аҡ болоттар йөҙә зәңгәр күктә. Эх, шуларҙы бер тотоп алаһы. Йәш ғүмерҙәр бик тиҙ үтәләр. Йәш көйөнсә килә ҡалаһы. Что-то мин илағым килеп китте. Күҙҙәр йәшкә тулды. Ә йәштәр күҙгә тулды, инәң башы. И правда, блин, неохота стареть же. Когда ты понимаешь, что тебе осталось пол жизни еще прожить, меньше половины жизни прожить тебе осталось, да? Ты начинаешь, наверное, понимать, что жизнь-то очень крутая штука. Так охота жить и не оставлять это красивое место, своих детей, землю неохота оставлять, потому что это такое красивое место. Это же рай. Охота здесь вечно жить. Но, блин, вечно не получается. Шо. Ну, илайым, блин. Эй! Что-то какое-то, блин, настроение у меня ненормальное сегодня. Залезла на гору, все вспомнила. И детство свое, какое-то ностальгия у меня пошла. Депрессивное настроение. Типа Типа я не хочу сдохнуть, хочу жить вечно на этой земле. А у меня полжизни прошло. Что-то я там начала, блин, себе накручивать, инәң башы. Ну ладно, осталось, подумаешь, столько прожить. Но сколько осталось прожить, надо прожить по максимуму. Все надо успеть, блин, все попробовать. Вот из-за того, что я хочу все попробовать и все успеть, да, из-за этого у меня и времени не хватает, потому что я хочу все успеть. Вот не надо так жить, да. Остановиться и жить спокойно. Но у меня это не получается, я не такой человек. Ошо эш ҡылалы бына, ну, йәшәргә лә йәшәргә, ну, ма, эш юҡ. Йәштәр аптырап ҡырға китәләр. Беҙҙә яҡында Магнитогорск бар бит. Эйе. Весь Магнитогорскиҙа эшләйҙәр инде. Беҙ бына йөрөп эшләйбеҙ. Мин үҙем дә йөрөп эшләйем. 45 километрға барам да. Еҙнәй аэропортта эшләй. Тоже 45 километр көндә йөрөп эшләй. Бөтөн кеше ни Магнитогорскиҙа эшләй. Даже ҡатындар ҙа. Беҙ Мәғәнит ҡайтар подъезд. Беҙҙең баш ҡала Мәғәнит. Эйе. Бында Зауральяның столица Магнитогорск. Уфаларға авторитет түгел. Әй, беҙҙә ҙур әһәмиәт эшләй беҙгә Мәғәнит. Беҙ уны яратабыҙ, беҙ ул беҙҙең город, беҙ Сибай ҡалалар менән. Беҙ Ана даже Мәғниткә әйтәм бит, апарып ҡатындар ни һаталар. Ҡаймаҡ, ҡаймағын да Күкәй. ҡоротон. Бына баймаҡтар бит йөрөй. Ҡайҙа киттең, Өмөгөлсөм? Сумкаң тулы йомортҡа. Эй, йыраҡ түгел, барып ҡайтам үҙебеҙҙең городҡа. Магнитогорскийҙы город тиҙәр. Магнитогорск, Магнит тип әйтмәйҙәр, город тиҙәр. Көндән көнгә тормош матур, донъялар ҙа үҙгәрә, замананың ҡыйынлығы тейеп үтте беҙгә лә. Өҫтөбөҙҙә кейем туҙһа, бөлөп китһә донъябыҙ, йомортҡалар йөкмәйбеҙ ҙә магниткаға таябыҙ. Минең әсәй һөрән һала шаулап торған городҡа. Купи, Таня, йомортҡа! Бери, Маня, йомортҡа! Китә ыҙғыш, китә талаш, то-то яйца маловат. Это Таня тауыҡ түгел, сатам петух миноват. Оҫта итеп алдай белгәс, һә тигәнсе бөтәбеҙ. Колбаса ла булка ашап, йырлап ҡайтып китәбеҙ. Это бына про Магнитогорск яҙған шиғыр Рәмил Ҡолдәүләт. Беләм ошо шиғырҙы? Конечно. Конечно, сделал. Беҙҙең ауылда, беҙҙең районда. Эйе. Ҡартайып барабыҙ инде беҙ әле үҙебеҙҙе йәштәй һаҡлап. Матур ултырам, ҡарағанды. Әй, бергә бейей инек. Беренсе урынды алыр инек, әй, беҙ. Эйе. Бейеү буйынса. Атыу. Атыу. Һаумыһығыҙ? Юҡ, матур ғына кәләш кәрәк. Әй, юҡмы берәү? Ул ҡартайған бит уже аға кәләш. Нисек ҡартайған? Самый сок. Самый сок. Өй бар, әллә өй бар. Әллә нисә өйө бар. Күрҙегеҙме? Ишҡолда самый богатый ир. Исеме кем әле? Рәмзил. Ғәзим ағайға кәләш кәрәк. Әллә нисә өйө бар ти, һыйыры бар ти, һарығы бар ти, целый көтөү һарығы бар ти. Кем Ишҡолға килеп йәшәргә уйлай, үҙе йәшәй, килегеҙ. Һалып ҡуям инде. Һалма тиһә үҙе һөйҙән һөйҙән дә хәҙер һалма ти. Рәмзил апай, һин нимә бешерҙең, әйт әле давай. Ну, әйт инде. Ну, әйт инде баяғы һымаҡ. Нимә бешерҙең? Кекс тием. Алдашма. Кекс. Кикс. Кикс, кикс. Мин һорағайым, нимә бешерҙең тием, кикс бешерҙем ти. Бына ҡарағыҙ, кикс бешергән Рәмзил апай. Тәмле генә. Кикс. Еще ҡоймаҡ бешергән. Азалия, ҡоймаҡ аша. Или һин кикс ашайһың? Кикс ашайым, кикс. Кикс менән сәй эсәбеҙ. Рәмзил апай ҡутарғансы ит бешергән. Бына. Хәҙер аш бешерәм ти. И бына настоящий башкирский һимеҙ генә колбаса бешергән. Тултырма, ай. Тултырмай. Тултырма ашайбыҙ. Тәмле итеп тороп. Алла бир, һай. Алла бир, бир тип әйтмәһәң, тултырма һиңә эләкмәй. Булмай. Алла бир тип әйтергә кәрәк. Бына хәҙер башкирский колбаса ҡырҡып бирәм ти. Һимеҙ генә. Тултырма. Рәмзилә апай, оказывается, һыйыр һауырға ла сыҡмай икән, ҡаймаҡ та эшләмәй икән, икмәк тә бешермәй ти. Юҡ, юҡ. Юҡ, юҡ. Бисәңде яман өйрәткәнһең, Рәмзиә. Шулай бисәләр хәҙер ти. Үҙең эшләнең, Рәмзилә апай, тултырманы? Әй, ерҙән ашай. Рәмзилә апай бишбармаҡ бешерәм ти. Азалия әйтмештәй, бишбармаҡ ашағың килһә, Әбйәлилгә бар ти. Они тебя до смерти накормят бишбармаҡом. Вот сейчас и меня в черный список занесут тоже. Үлгәнсе бишбармаҡ ашағың килһә, Әбйәлилгә бар тип әйткән Азалия точно. Ана Рәмзилә. Иртәгә тоже бишбармаҡ инде. Әйе. Бер ҡунаҡ та не обходится без бишбармаҡа. Бында туйҙарҙы ла бишбармаҡтар менән үткәрәләр. Аятты ла, Ҡөрьән ашы ла, весь бөтөн нәмәне бишбармаҡ менән үткәрәләр. Зато удобно ла, ха? Әйе, конечно, удобно. Бульонға теге, не, закинул квадратный лапша. И все, бына һиңә бишбармаҡ. Evet. Ҡутарғансы ит бешерәһең дә. Все, бишбармаҡ готов. И тәмле, между прочим. Тәмле лә туҡлыҡлы ла. Давай тултырма ашап ҡара әле. Ашадым менә төшә. Давай, давай, һин тултырма ашаған юҡ. Нишләп юҡ тип, а? Ҡасан? Һеҙҙең яҡта тултырма эшләмәйҙәр. Эшләмәйҙәр, әбейҙәр, шейҙәр. Нисек? Тәмле ныҡ. Тәмле шул. Только бына ҡаҙы ашамай бит, ә тултырма ашай. Әм. Әйе, ҡаҙы ашамаған был. Ҡаҙы ашамайҙар. Юҡ, ат ашамайым тип ҡаҙы ашамай. Да, ул просто бер тапҡыр Әбйәлилгә килде лә, ҡутарғансы ҡаҙы ашаған да ҡоҫҡансы. Әйе, ҡоҫоп бөткән, шунан башҡа ашамай. Ҡәйнәгә алып ҡайтып нитергә кәрәк, ашатыр кәрәк бешереп. Ул я, һеҙҙең яҡта эшләмәйҙәр бит. Мин һиңә күстәнәскә тултырма биреп ҡайтарым. О, Рәмзилә апай, давай. Юҡ, давай мин һинән һатып алам. Һатып алам. Мин һиңә тултырма тултырмайым инде. Нишләп? Юҡ. Һин миңә ни тауыҡтар әҙерләп ҡуй. Уны алып Ҡышҡылыҡҡа. үҫтерәм, алып үҫтерәм. Эй, һин һаман алмағанмы? Юҡ. Ну ҡышҡылыҡҡа һиңә үҫә ул, ҡайғырма, мин ҙурҙан Ҡара һыйыр һаумай, ҡаймаҡ эшләмәй, май эшләмәй, тауығы юҡ. Көн һыуыҡ әле, Миләүшә. Көн һалҡында. Бында һыуыҡ, бында ни погода совсем другой, между прочим, Әбйәлилдә. Беҙҙә, әйе, һалҡын. Улар еще тау башында йәшәйҙәр. Бында вообще һыуыҡ. Ел. Ел, Постоянно һыуыҡ, ел. постоянно ел. Нисек тау башында өй һалдығыҙ? Аҫта просто урын булманы уже, ер юҡ та. Тыныс бит инде. Тыныс, Азалия баяғы әйтә. Әсәй, ти, даже страшно, ты такая тишина тигән була. Әйе, беҙ уже өйрәнгәнбеҙ шулай, бына тик урамға төшһәң ҡыйын беҙгә уже. Былар теге аҫҡа төшәләр, быларға әйтәләр, вы что, с гор спустились, что ли, тиҙәр. Беҙ тау башында шулай. Бишбармаҡҡа отдельно картоф тоже бешереп Әйе, хәҙер. Һуған отдельно уже бешеп ята. Бишбармаҡ яраштыра Бишбармаҡты шулай итеп яраштырам. Әйе. Былар икәүҙәшеп уҡыу тураһында һөйләшеп ултыралар. Нәйлә, һөйлә әле, ҡайҙа уҡыйһың әле һин? Горный университет Санкт-Петербургта. Прикиньте, Санкт-Петербургка бына уҡырға киткән кеше. А нисек һин улай Санкт-Петербургка уҡырға барырға булдың? Да, вообще случайно. Нисек на самом Уфаға деле. түгел? Потому что, короче, после выпускного мин ултырам инде, только получила аттестат в руки. И Катлана апайым, короче, аспирантурала уҡыйым, и ул ездит конференцияларға. И ул май айында ездила Горныйға и говорит: Вот там так прикольно ти инде, там такие красивые туалеты и золотые лифты ти инде. Да, попробуйте интегә, короче, подать документы. Инәйлә, короче, ҡыҙыҡҡан да красивый туалетҡа и золотой лифттарға и барған булған Санкт-Петербургка уҡырға. Да, реально. Ысыс И мин, да. И мин подала по приколу шунда документы и понимаю то, что, ну, вроде прохожу инде, и уже унда нимәштәгәс решила поехать. Оҡшаймы Питерҙа? Эйе, Питерҙа оҡшай. Унда без конца ямғыр яуа, һыуыҡ. Шул оҡшаймы? Бында ошо инде бына ҡайттым бер инде погода булманы. Питерҙә ялҡауға әйләнеп алды. Икмәк бешермәйҙәр, һалма, ҡырҡмайҙар, элекке һымаҡ. Уға ҡарағыҙ. Өйҙә тигәндә только биш бармаҡ та биш бармаҡ тиһең. Биш бармаҡ һағындыралармы? Вот һин жирный итеп эшләгәнһең бит. Ну, Уның төбөндә жир түгел, өҫтөнә генә. Түгелә бит хәҙер был. Ҡалаҡтар ал да. Ағас ҡалаҡтар. Хәҙер мин һеҙгә ҡалаҡ бирәм. Нисек ағас ҡалаҡ менән ашай? Ашай алам. Эй, мыжып ултырма. Яҡ, ана Рәмистә тимер ҡалаҡ менән ашай. Эйеме? Йәнә төшөргәс ағас бирәйем. Эйе, видео төшөргәс ағас ҡалаҡтан ашаһын. Мә тот. Ағас ҡалаҡ менән. Хоть бер тапҡыр аша нимә Ну, я кәрәк? не могу бер ашап ҡараған бар. Господи, вот һин мыжыҡһың. Түгелә мин анан. Түгелмәй ул обычный ҡалаҡ, просто ағас нимә кәрәк? Рәмис ашай ҙа, һеҙ ашаһағыҙ була. Өйҙөң хужаһы Ә ашай да. шулаймы? Аштың нимәһе шулай әй. Нифига себе. Ишеттегеҙме? Пока өйҙөң хужаһы ашамай, ҡалғандар не могут ашарға. Ә, элек беҙҙә көтә торған олатай ашаған. Вот Альберт хәҙер быяғына ауылға, ә, ни, өйҙә шайтабыҙ инде. Иң тәүҙә һин ашайһың, көтәбеҙ. Шунан һуң беҙ, ә беҙ былай ҙа шулай. Мин быға иң тәүҙә һалып бирәм дә, беҙ ҡалғандарға һалғансы был уже ашап бөтә лә, шунан тороп китә. Мин дә хоть беҙҙе көт. Миңә башҡа атыу һалма иң беренсе ти. Ой, көтәбеҙ өйҙөң хужаһын ашаған. Кейәү ҡайҙа һиңә хәҙер? Все, можно хәҙер. Можно. Можно ашарға тигән әйтә. Нисек аш нормально кейәү? Тәмле, тәмле. Ҡаты ҡалып ашап ҡара әле, Альберт. Юҡ. Нимә эшләй? Ну, хоть бер тапҡыр попробуй. Даже не пробовали. Ашап, ашап ҡараһаң да өйрәнеп китерергә. Не, папам Контент. Еҙнәй, яңы бер бүлдерәнеп алған. Баяғы Рәмзилә миңә әйткән була. Бар контент эшләп кил тигән була. Рәмзилә апайға әйтә, бар һыйырҙар менән контент эшләп кил. Әллә һин сығып һыйырҙар менән контент эшләп килдең. Апайыңды йоҡлатырға Нимә эшләйһегеҙ бында? Вы кто такие? Давайте, до свидания. Аҙаш, аҙашып йөрөйһөгөҙме әллә? Әйҙә үтегеҙ. Бына һеҙгә Рәмзилә апай ПП ҡоймаҡ ҡуйған. Майһыҙ ти. Специально Рәмилгә, Рәмил на ПП бит. Сейчас все съем. ПП ҡоймаҡ ашағыҙ давай. Настоящий правильный ПП ҡоймаҡ, когда уже ҡоймаҡ, Ага. мин ҡарайым, тәмле, но ашамайым. Хәҙер беләбеҙ. Как выглядит ПП блюдолар. Ҡарайһың, но ашамайһың. Кузин, Бикуджи, Бикуджи? Викулин. Да. Что делали? Ну, для них вообще было это дико. И этот... Как-то совещание идет, там директора макрорегионов сидят, Мгм. это, ну, мы такие все обсуждаем. Ну вот к нам приезжал руководитель розничной сети, которого недавно поставили ТНД. Такая, это, Гузель Шапин такая сидит, сидит. Ну, как его зовут? Как его зовут? Я как бы сижу. Он такой, ну, такой. Фамилияны әйтә алмайым. Рамиль Беккужин, да? Да-да-да, вот он и приезжал. Ну, уйлап ҡараң, ҡыйын фамилия түгел дә. Вообще Беккужин. Да, просто... Алар урыҫтарға попробовали бы неудобно. Шайхулисламова. Урыҫтарға неудобно, понимаешь? Они, ну, М. я же говорю, там один раз написали, Равиль Беккуджи, типа, вот приехал к нам, ТНД. Гузель Решетовна пишет, вы как это, как Амар Хаям почти получилось. Алла. Мин теге Хәлилдә уҡығанда Привыкну. бер үҙем Биккужина инем бит инде. Прикинь, бына Хәлилдә весь мәктәпкә, ә унда Галимовтар, теге ниҙәр, Алибаевтар, Давлетовтар. Шамгуловтар, Давлетовтар. Давлетовтар клан менән уҡыйҙар. Бөтөн мәктәп Алибаев, Галимов, Шамгулов, Давлетовтар. И мин бер үҙем Биккужин. И мин шунда бәләкәй булғанда аптырай торған. Мин әйтәм, нишләп мин бер үҙем Биккужина, мин әйтәм, нишләп башҡа Биккужиндар юҡ икән тип мин шунда аптырай торған инем. И миңә обидно була торған ине. Бер үҙең генә Бер үҙем Биккужина булған. Сложные времена рождают сильных людей. Эйе, Әй, шулай инде. мин сильный хәҙер. Шуға. Потому что мин бер үҙем Конечно. Биккужина булып Надо йөрөгән. было выживать, поэтому, видишь, выжил. Эйе. Конечно, если бы мы вместе были, мы бы слабее выросли. А так мы Эй. уже сразу две Ай. деревни, а куча. Ну мин униженный булып йөрөмәнемме Те ул? времена. Бирешмәнең инде. Анда бит ауылда уҡығанда ни у кого родители в разводе не были. Мин бер үҙем, у кого родители были в разводе, и мин почти бер үҙем минең кем олатайым өләсәйҙә үҫкән. И минән беләһең нимә тип көләләр ине. Ана, Миләүшәне сегәндәр әп килеп, ни, Закир апаның ҡапҡаһының төбөнә ҡалдырып киткәндәр. Уны бит сегәндәр әп килгәндәр. Решать торғандар. Потому что берәүҙең дә ата-әсәһе разводта түгел, Эргәһендә инде ата-әсә. Эргәһендә йәшәйҙәр. Ә мин бер үҙем олатай өләсәйҙә йәшәй инем. И мин мәктәпкә килгәс, тегеләр аптырағандарҙыр инде. Миләүшәне сегәндәр әп килгәндәр тип торған. Мин баяғынан бире Айгөлдөң нейен ҡарап ултырам әле, яңы һырғалар кейеп алған. Дорогой дубайское золото. Ана браслеты. Даже сәғәттең шулай, что ли? Был нимәкәй әле ул? Фитнес-браслет. А ты так и не купил? Даже фитнес-браслетты золотодан Рәмил әпиргән. Яратҡан бисәһенә. Яратҡан Биккужинаһына. Үткәндә Миләүшә апай Рәмилгә менән звонит. Рәмилнең һөйәркә звонит, тип мин әйтә. Мин думала, Рәмзиә апай һөйәркә, думала, яратҡан кеше, любимая женщина тип уйланым. Ә һөйәркә, оказывается, любовница булған икән. Ана һөйәркәһенә алтындар әпиргән. Ниндәй дубайское золото ул ҡыйбат. Пока моя жена там с детьми, я вот это, видишь, һөйәркә менән йөрөй. Яратҡан апайына бер ҙә дубайский золото әп килмәгән, ап ҡайтмаған. Ҡайҙа апайына? Яратҡан апайының үҙенең ире бар. Аллаға шөкөр. Уның һөйәркә. Үҙенең һөйәркәһе бар ти. Где мое дубайское золото? Ҡорот. Рәмзилә апай миңә ҡорот бирә, өҫтөн өҫкә. Ҡара, күпме ҡорот бында, баҡый ише. Ҡыҙыл Ҡыҙыл эремсек. эремсек үҙе эшләгән. Тағы нимә бирә? Тултырма. Тултырма. Алып ҡайтып ҡоҙағыйҙарға ашатырым. Әй, ысын шуға ашатырмын Әй, бешереп. ашатырмын. А то улар белмәйҙәр, что такое тултырма вообще. Рәхмәт, Рәмзилә апай. Ярай, ярай. Һау бул. Еще миңә күкәй бирҙе, ҡутарған Еще күкәй бирәм. Еще ҡышҡылыҡҡа ни, бройлерҙар әҙерләп ҡуям тине, май әҙерләп ҡуям тине. Творог. Һаулыҡ. Һаулыҡ булһа Һаулыҡ булһа беҙ әҙерләй. Рәхмәт, Рәмзилә. Ярай. Все, пока. Рәхмәт. Че, готова к празднику? Еще готовлюсь. Алып ҡайҙа ул. Блин, эсем бора башланы. Именно машинаға ултырып киткәс, эсем бора башланы, блин. Ой, эсем бора. Ҡуй, ҡара әле. Ай, нимәкәй ул? Битеңде нимә эшләтәң? В смысле? Это потом стирается вот это белое. Нужно, чтобы оно настоялось, короче, и чтобы лицо так как будто запекли. И потом, короче, это бейкинг называется. Господи. Азалия минән дә нығыраҡ байрамға әҙерләнә. Конечно, он всегда будет красивый. Альберт та бына яңы нейен кейеп алды, толстовкаһын. Праздничный кейем Альберттың новая толстовка. Красиво? Ага. Красиво? Красиво. Ага, красиво. Ой, Алла, Азалия туйға әҙерләнә. Мы сейчас уже продолжение уже в туалете в месте, где мы будем проводить шажара. В туалете вместе, где будем проводить шажара. О, куда? Или башың женский туалет, или башың эшләп Офигеть! Тут общий А, туалет. это общий, что ли? Опять беҙҙең Шаһит, шул уҡ локация, шул уҡ башҡорт кейемдәр, шул уҡ Шаһит. Юҡ, бөгөн ҡара. Новый. Интеллигенция. Башҡорт, башҡортса кейенмәҫкә булдың бөгөн. Юҡ, бөгөн башкирская интеллигенция Бикҡужиндар булды заманда. Йылдарҙа ошолай йөрөгәндәр инде. Аңлы булайыҡ тип. Эйе, беҙ Бикҡужиндар бик ярай, Бикҡужиндар беҙ интеллигенттар. Вот, это же надо в это место встречи, блин, туалетта, блин, Шахид менән. Как всегда, наш неизменный ведущий Шахид. Все мероприятия наших родственников Шахид ведет, потому что он абзелиловский парень, и поэтому мы его нанимаем всегда. Только из-за этого. Это кто такой вообще? Он заходит такой, типа, Азалия, салям, как дела? И что такое? Он говорит, хорошо, у вас как? Шахид Хаматов, знаменитый артист. Это крутой ведущий. Да, крутой ведущий. Хамга. Миләүшә. Да-да-да, есть туалет, вот тут есть. Ага. Хәҙер бик хәҙер Бикҡужиндар туалетта танышабыҙ. Инегеҙ, инегеҙ. Беҙ подслушивать итмәйбеҙ. Снимать там. Беҙ снимать итәбеҙ. Мы будем в туалете переодеваться. Нисә йоҡаҡ кейенгән, күттең инде. Нисә ҡыҫҡа күлмәк, аяғың ҡурҡыныс. Әй, тоттом да нахер тинем дә оҡшаған күлмәк алдым да. Ой, хәҙер все будут обсуждать ваши ноги. Пускай обсуждают. Ваше Я платье, специально да. взяла это короткое платье, чтобы все обсуждали мои кривые ноги. Кому не пофиг. Азалия, это деревня, тут никому не пофиг. Понятно. Һин давай уже сәсеңде эшлә, Так вот сделайте. Азалия. Смотрите. Как нормально делать? накрасилась? Нормально, нормально. Һин сәсеңде уже эшлә. Как делать? А фен где? А вот фен. Все, сейчас снимаю. Надеюсь, нормально. Нормально? Да. Кыз, кыз, кыз бала Идәннәрне кызыдыра Искәндәрләре йөртә Күңелеңне кызганмыйча Кыз, кыз, кыз бала Идәннәрне кызыдыра Диварларны яңгырата Бирегә бир җаныңны. Даже бөҙрә Бикҡужиндар бар. Ну, вообще, такие этот, разнокалиберный Бикҡужиндар. Бер-береһенә вообще оҡшамағандар. Абсолютно. Һарылар ҙа бар, ҡаралар ҙа бар. Но бөтәһе лә ни узкоглазыйҙар, минең һымаҡ. Evet. Но большеглазых нету, заметила? Большеглазых нету. Все узкоглазые. Мы никого почти не знаем, абсолютно. Я же говорю, 90% вот здесь находящихся людей мы не знаем. Кстати, тут мой папа, я вас сейчас познакомлю. Мы с ним вот только что буквально в туалете встретились, представляете? Первая встреча за 13 лет у нас была возле туалета. Мы уж не стали обниматься возле туалета. Кеше әле ултырмаған, фоткаются. Начала мероприятия еще не было. Также Миләүшә. Ну, блин, уже сколько можно? Асыҡтырҙы уже. А что, раз поставили, значит, можно. Ныҡ тәмле. Тултырма вообще бомба. Был барондың колбасаһы, наверное. Ай, әйтәм, был барондың колбасаһы икән. Бында, короче, беҙ барондың ниендә ултырабыҙ? Юртаһында. Местный бизнесмен аттар көтә. Эшләй аттың колбасаһын, аттың ҡаҙыһын, аттың ите. Бына все вот это вот весь аттан. Күрҙегеҙме? Тултырма, тултырма аттыҡы түгел. Сейчас будем пробовать дегустировать его колбасу. У него даже колбасный цех есть. Очень вкусная, э? Атам икән. Теге весь семьялар менән. А беҙҙең семья бәләкәй генә. Видите, Рамиль эргәһендә кто стоит, думаете, это мой папа. Родной. Видите, вот Рамиль эргәһендә. И у меня здесь мачеха приехала, я тоже вас познакомлю скоро. Мы будем сидеть за одним столом. Ҡыҙ балаға һәр сәғәт ай кәрәк. Уның наҙлы үҙҙәре аҙашҡанда юлдар табыр өсөн. Уның үткер күҙҙәре ҡыҙ балаға һәр сәғәт ай кәрәк. Егермеле иллеле устарына башыңды алып серҙәр серләшергә лә, серҙәр серләшергә лә, серҙәр серләшергә лә, эргәлә. Ошо байрамдың кульминацион өлөшө фильм ҡарайбыҙ. Ул ҡыҫҡа метражлы нәфис фильм Ғүмәр Бикҡужинға арналған. Нисек килеп эләкте һуң миңә Ғүмәр Бикҡужин тигән кеше? Мин һеҙгә ҡыҫҡаса ғына тарихын һөйләп китәм. Бынан 11 йыл элек, 2015 йылда миңә Йылайыр районынан мөрәжәғәт иттеләр. Зәбих Искужин тигән кеше тураһында белмәйһегеҙме тигән һорау менән. Кем булған ул тип һорағайным, ул 23 йәшендә генә һәләк булған һәм Шәйехзада Бабич хаҡында диссертация яҙып ҡалдырған кеше тинеләр. Һәм бына ошо архивты өйрәнгән ваҡытта мин бер хатҡа юлыҡтым. Ул хаттың ҡыҫҡаса йөкмәткеһе былай: Иптәш Искужин, мин һеҙгә Шәйехзада Бабичтың башҡорт халҡына тигән шиғырын яҙам. Ул шиғырҙы миңә үҙенең бит ярымлыҡ дәфтәренән Ғүмәр Бикҡужин, уҡытыусым Ғүмәр Бикҡужин сәхнәнән декламация итеп һөйләрһең тип 1924 йылда яҙылғайны. Ул уҡытыусы әлеге көндә төрмәлә ултырһа булһа. Исем шәрифе юҡ, хат эсендә Ғүмәр Бикҡужин тигән генә исем. Ә миңә бигерәк тә Шәйехзада Бабичтың әлегә бер кемгә лә билдәле булмаған башҡорт халҡына тигән шиғыры кәрәк ине. Һәм хаттың икенсе өлөшө, икенсе өлөшөндә мин белеп ҡалдым, был хатты яҙған кеше Сафа Файзуллин булып сыҡты. Ә Сафа Файзуллинды табыу, унда деревня Казмашево тигән инде. Мин һорай башланым. Бына ошо Бикҡужин Ғүмәр Ҡаҙмаш ауылында булған, е булған. Ундағы бер апай әйтте миңә, Бикҡужиндар хәҙер Абҙаҡҡа күсеп киттеләр, Әбйәлил районына. Ул унда был нәҫел йәшәмәй ҙә тиерлек ти инде. Һәм мин яңынан төңөлә башланым. Ул Абҙаҡта ярым башҡорт, ярым урыҫ ауылында табып буламы, юҡмы? Тағы ла күпмелер ваҡыт үтеп китте һәм ошондай ваҡиға булды. Беҙҙең ғаилә дуҫтарыбыҙ һөйләшеп торғанда Луиза менән Луиза әйтә инде, әйҙә Абҙаҡҡа барайыҡ ти. Мин әйтәм, юҡ инде, ваҡыт та юҡ тием инде. Һеҙ йыш йөрөйһөгөҙ шул хәтлем Абҙаҡҡа. Кемгә йөрөйһөгөҙ ул тием? Бикҡужиндарға ти. Кемгә йөрөйһөгөҙ тием? Бикҡужиндарға ти. Мин әйтәм, тороп тор әле, телефондың да һалма, мин әйтәм. Хәҙер индем дә бөтөн архив материалдарым үҙемдә булғанда нитә башланым, эҙләй башланым. Әкрәм, Булат, Әсләм, Әхтәм, Әнәс, Бикҡужиндар. Ошо исемдәр һиңә берәй нәмә һөйләйме ти. Ҡәйнәм Гөлфирә Акрамовна Биккужина ти бит инде. Һәм ошо кешенең ниндәй ҙур икәнен, ҙур шәхес икәнен аңланым. Һәм уның хаҡында халыҡҡа сығарып һөйләге килде. Әммә бөгөнгө көндә иң популяр булған тел фильм менән һөйләргә тигән уй тыуҙы. Миңә Рәмил иртәгеһенә шылтыратты. Рәмил, Гөлсәхрә, берниндәй ҙә проблема юҡ. Мин һеҙгә фильмдың сығымдарын ҡапларға ярҙам итәм. Әйҙәгеҙ, тотоноғоҙ. 20 минутлыҡ фильм килеп сыҡты. Бөтәгеҙ алдында ла оло рәхмәтемде еткерәм. Рәмил, тәү сиратта һиңә. Вот эти факты и вот эту историю очень важно, чтобы наши дети знали, чтобы мы знали, внуки наши знали, потому что это то, что показатель силы рода, показатель того, кто за нами стоит. Да? И мы не должны опускать планку, то есть мы не должны посрамить это имя, эту фамилию. В детстве мне папа всегда говорил, да, вот гордись своей фамилией, да, вот у тебя фамилия Биккужин, да, на тот момент ты... Математика. Математика ты. Вот, на тот момент ты не до конца понимаешь глубину и важность этого слова, но со временем ты это все осознаешь, понимаешь и ценишь, любишь и благодаришь наших предков за то, что они дали нам и заложили в нас генетически те предрасположенности и сильные стороны, которые у нас есть. Это реально очень круто, и спасибо нашим предкам, нашему роду за это. Но в целом это мероприятие как раз про то, чтобы собираться с родственниками, знакомиться, особенно знакомить наших детей и нам самим знакомиться, потому что старшее поколение, которое являлось для нас мостом к общению друг с другом, с другими ветками, так скажем, да, оно, к сожалению, уходит из этого мира, и уже наша задача, наша ответственность знакомиться, общаться, друг друга лучше узнавать и наших детей знакомить, для того, чтобы они понимали, что это вот мой род, мои близкие, мои родственники, и мы друг другу должны помогать. Как сказал пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи, да, в своих хадисах и в своих словах в сунне, что общайтесь с родственниками, поддерживайте родственные отношения, тогда вы получите благодать в этом мире и в той жизни. Поэтому это очень ценно не только с точки зрения земного, но и с точки зрения нашей религии, веры, что поддержание родственных связей укрепляет отношения, укрепляет сердце и веру каждого мусульманина, каждого человека на этой земле. Был донъяның матурлығын күрә бел, кешелектең яҡшылығын тоя бел. Үҙ урыныңды тап һине был ерҙә, һин бирешмә, һин бирешмә. Был донъяның матурлығын күрә бел, кешелектең яҡшылығын тоя бел. Үҙ урыныңды тап һине был ерҙә, һин бирешмә, һин бирешмә. Донъяла беҙгә ваҡыт бирелгән, кемдең тормошо иртәрәк көтөлгән. Йәшә, эшлә, ярат, ял итә бел, бәхеткә етә бер арышын ер. Тормошобоҙ тора осраҡтарҙан, ҡасырға кәрәк бысраҡтарҙан. Юҡҡа башыңды һин ҡатырма, хәтирәләр булһын ҡартайғанда. Был донъяның матурлығын күрә бел, кешелектең яҡшылығын тоя бел. Үҙ урыныңды тап һине был ерҙә, һин бирешмә, һин бирешмә. Булаттың малайы була, берҙән-бер генә малай. Рәмил малайы тоже минең арттан килде, рәсемләнеп бөттө. Бәләкәй генә бәпәйебеҙ Лилия тоже рәсемләнеп бөттө. Мин ғорормон, беҙҙең семьяла беҙ өс инженер. Ә беҙҙең арала инженерҙар киткән. Атай әйтә торғайны. Уҡытыусы булып баралар по наследству, по призванию. Я очень многие по незнанию. Шуға күрә уҡытыусылар беҙҙең арала бигерәк күп. Но что самое обидное было, знаете, что меня даже там штурмовали. Представляете? Мне так обидно стало прямо. Я чуть даже не расплакалась. Ну ладно, праздник портить не будем. Вы вот видели момент даже, где этот мой папа сказал, типа, у меня сын по моей дороге пошел, закончил авиационный университет. И еще одна дочка тоже закончила авиационный, говорит, а про меня даже ничего не сказала. У меня шок, в шоке. Ну ладно, мы друг друга не любим, да, но это не значит же, что меня не надо знакомить-то. У него вообще аптырап ҡалдым, честно говоря. Үҙең дә уҡы, ҡустарыңды ла уҡығандар әйтәһең тигән. Шуның һүҙен тотҡан. Атай беҙҙе лә уҡытырға тырышты. Беҙ ҙә олатайҙың һүҙен тоторға тырыштыҡ инде. Бына ағайыбыҙ пединститут бөттө Магнитогорскиҙа. Ну, на самом деле он следователь. О, тем более, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, брат. Донъя хәлен белеп булмай. Он у нас пенсионер тоже из внутренних войск. Он, как я, предприниматель. Ну я круче ты. Бикҡужин Ғүмәр Ғәләүетдин улы 1895 йылда Тамъян Ҡатай кантонының Тамъян Түңгәүер улысы Ҡаҙмаш ауылында тыуа. 1918 йылдан Муса Мортазин отрядында һуғыша. 1919 йылдың көҙөнән 1932 йылдың майына тиклем хәҙерге Әбйәлил районының Ҡаҙмаш һәм Асҡар ауылдарында уҡытыусы булып эшләй. Беренсе тапҡыр 1932 йылдың 7 августында ҡулға алынып, Енәйәт кодексының 152 статьяһы буйынса 10 йылға хөкөм ителә һәм партиянан сығарыла. 4 йылдан ғәйепһеҙ тип табылыу сәбәпле енәйәт эше туҡтатыла. 1938 йылдың 1 мартында 17 сәғәттә 10 минутта Белорет төрмәһендә атып үлтерелә. Рамиль до конца интригу сохранял, он не рассказывал. Он говорит, вот соберемся, шәжәрәгә, Биккужиндар. Я, говорит, там сюрприз приготовил. Говорит, мы подготовили кое-что интересное, говорит. Но я не ожидал, что Рамиль даже снимет фильм. Не только Рамиль, вот Гөлсәсәк апай, шундай кеше, ул беҙҙең олатайҙың прадедушканың инде историяһын изучать тип төрлө статьялар сығарған. И мына даже Ҡазандың архивына барып сыҡҡан бит инде. И полностью историяһын яҙған бит инде. Ә беҙ мына даже олатайыбыҙҙың историяһын белмәгәнбеҙ. Прикиньте, вот как мы даже не знали. Вот жили и не знали. Я вообще не знала, что минең прадедушка мына был репрессирован, что аны мына ни, атып үлтергәндәр. Аның турала мин вообще белмәгәнем. И знаете, мне на какой-то момент даже стало стыдно, что я вот, да, веду такой блог. Я посмотрела этот фильм, и мне стало стыдно. Когда они все начали рассказывать, что они все учителя, туда-сюда, в МВД работают. Миләүшә апай, вы Как благодаря своему дурочка. Блогу учите людей раскрываться. Вы для них тоже гордость. И когда Рамиль сказал, что это папа ему сказал, вот носи с гордостью свою фамилию, авторитетын төшөрмә фамилияһын тип әйткәс, мин как-то не по себе даже стало. Такое ощущение, что мин Бикҡужиндарҙың фамилияһын, авторитетын төшөрәм. Короче, мне на душе хреново сегодня. Правда. У меня такие прадеды, да, такие, ну и тоҡомом шундай, а мин какой-то, блин, дурачок. И никого же нету такого, как я, среди них. Хатирәләр йөзектә ғүмер сағынып үтә. Короче. Не могла не узнать своего дедушку. Я его один раз в жизни видела лет 5, я не помню, как он выглядит. Я еще сидит какой-то дедушка, я думаю, блин, а не мой ли это дедушка случайно? Такая сижу, и потом мама такая подходит и говорит, это что, Латай? Я такая, а, холмы. Я еще первый раз не поздоровалась, просто мимо прошла, такая, думаю, блин, здороваться, нет, кто это вообще такой? Я сама чуть мимо не прошла, когда мы в туалете с ним встретились. А что ты мой чай пьешь? У нее стресс, Азаля. У меня стресс, у меня сегодня день стресса. У меня этот праздник обернулся для меня этим. Ася, ведет все равно. Отстань. Отстань. Каково быть мачехой башкирской домохозяйки? Хочу спросить. Не, интересно же. Ася, ну иди, иди. Иди, иди. Я тебе говорила, здесь меня никто не любит. А такой контент могли снять. Ася, ну иди, иди. Ну правда, интересно же. Вообще, Катя, даже контент не получился. Папа тоже сбежал. А куда он делся? Я не знаю вообще. Юхасов тоже хотела поснимать. Какого быть отцом башкирской домохозяйки. Итак, дорогие друзья, мы сейчас возьмем интервью у знаменитого Рамиля Беккужина, генерального директора компании МТС Экзал. МТС. Прикиньте, в топ-10 лучших генеральных директоров. И вот все его знают как брата башкирской домохозяйки. Как у меня одноклассник сказал, не важно, кто ты, говорит, но ты останешься для всех братом башкирской домохозяйки. Откуда появилась такая идея организовать Шәжәрә Байрам и снять такой фильм? Мы заказали Шәжәрә, потом вот как раз на Умру мы сделали, потом Гөлсәсәк апай, потом вот родился идея с фильмом. Потом мы вот с Айгуль сидели, думали, что ну, все так складывается, что время как раз, наверное, нашего рода, да, чтобы сделать Шәжәрә Байрам, и вот родилась идея Шәжәрә Байрам провести. Тут больше идей принадлежит Айгуль, что вот у тебя же много родственников, ты их не знаешь, мы же общались только с одной стороны, а получается их намного больше. Ну, ты ожидал, что этот, 190 человек зарегистрируется? Представляете, дуҫтар, 190 человек зарегистрировалось, что даже Рамиль ошалел и испугался даже. Испугался, да? Ну, он правда Не-не-не. испугался, да-да-да. Я не испугался, я удивился, что, ну, во-первых, мы планировали человек 60-80. Зарегистрировался. Рассчитывали Мы вообще думали, до да. 100. А получилось 190. Я что испугался, что в ресторан не влезут, потому что тут вместимость 160 человек, должен знать свой род там до седьмого там, и выше колен. Важно для чего? Для того, чтобы ты понимал, кто есть кто, там помогали друг другу, да? И раньше же вообще всегда спрашивают, ты кто? Да, ты кто? Ты чей сын там? Вот, и ты говорил, и определялось вообще твое место в обществе в том числе, да? Там, так, это вот, ага, понятно, это такой большой род, это вот сильный род, это там послабее, это еще что-то. И сразу понимали, как с ним выстраивать отношения, еще что-то. Да? То есть такой бренд твой. Вот, это раз. Второе, понятно, что с точки зрения общения, взаимодействия, это поддержка, помощь, да, где-то, где-то просто там, не знаю, общение, содействие какое-то, знакомство. Это второе. А третье, ну, то, что нам пророк сказал, надо поддерживать родственные связи. И поддержка родственных связей приведет к увеличению благосостояния человека и в этом мире, и в том. Вот, поэтому, поэтому если хотите, чтобы у вас поддерживайте благосостояние связи. было хорошее, надо поддерживать родственные связи. Я когда вот начали говорить там потомственные учителя, там несколько поколений, да, я почувствовала себя какой-то дурочкой. Не знаю. Не Какие-то знаю, и у меня синдром такое... самозванца. Нет, это правда, я почувствовала себя дурочкой и как будто мин этот, пачкаю имя Бикужина. Да. У меня вот такое, но потом я оправилась, все нормально. Да, я оправилась. Вставили? Да, вставили, мне Зарина помогла. Зарина такая, Да. А так у меня вот на мгновение, на секунду, у меня как будто я мараю имя Бикужиных. У меня прямо такое прямо тяжелое состояние было, когда еще Гулнара олатай менән уҡыным. Это дурные мысли пусть тебя больше не посещают. Рамиль меня шкрывал, да. Я себе Асепа по-другому представляла. Почему? Как представляла? Помоложе. Помоложе? А что ты думал, что папа развелся, чтобы уйти к молоденькой? Нимәкәй, йыуаса. Заринаның анда әсәһе менән целый ни һалып, ҡарағыҙ әле, вот, целый пакет сосиска в тесте, пицца, Йыуаса. йыуаса. Блин, мин быны весь иртәнсәк миңә биреп ебәрегеҙ. Или, Зарина, ты с собой забираешь? Нет, вам всё. Я это буду кушать. Всех угощает Зарина. А не, һин йыуаса ғына ашайың, что ли? Кефир бар, бирәйем. Ну, йогурт бит. Ну, тәмле кефир. Тәмле ул, попробуем бе. Это не мужской кефир. Ой, Алла, эсеп ҡара. Какой тараф бирҙе? Не мужской кефир. Какое не мужское блюдо? Йогурт это не мужской кефир, оказывается. Белеп ҡуйығыҙ. Асия апай празднует или Асия Асия апай. Асия апай. Асия апай и Азамат олатай где живут? Они живут на Доке. На Доке, серьезно? Да, я думала, еще и Лилия приедет, моя сестренка. А почему она не приехала? Не знаю, работает, говорит. А это ваша родная сестренка? Да. Я не знала, что у вас родная сестренка есть. У меня родная сестренка еще есть, товарищи. У нас отец один, а матери разные. А сколько ей лет? Ей 25 или 27. Такая молодая. 27 вроде ей. Вот. Мы тоже не общаемся с ней. Не общаемся, почему, не знаю. Я ей предлагала дружбу свою. Говорила, приезжай туда, приезжай сюда. Там, когда гостей собирала, она этот, не хочет приезжать. Так что у тебя есть еще родная тетя. Это как меня, Дарина апа. Да. Вот ты же с Аделиной пообщаешься. Ну, давай твой не мужской кефир. А? Не мужской кефир, давай. Мә, Зарина, а теперь ты же штурман, Альберт. Не, Они что-то всю дорогу- не мужской кефир. Всю дорогу болтают, болтают, что-то Да. Они болтали. Фига себе. Пока я спала, Зарина с Альбертом болтали. Еще минең урынға ултырған алғы сиденье. Я хотела назад поменять такой Йоҡламайым барыбер тип ултырҙы. Ой, Зарина, спасибо, я тут одну пиццу оставила, было очень вкусно. Әсәйеңдең исеме кем әле? Зульфия. Зөлфиә апай, ҙур рәхмәт. Беҙ ашаныҡ. Бик тәмле булды. Спасибо, было очень вкусно. Ал кем? А? Кем? Шәп киләһең мин арттан. Беҙ яңына киләбеҙ. Беҙ һеҙгә киләбеҙ. Шәп килгән тейешле. Киреткән водитель. Ана тора. Ладно, давай. Хәйерлегә булһын машинаң. Рәхмәт. Сандуғашлар ияләшкән су эсәргә милләштән Ҡайғыларым бөтәр иде һине күреп һөйләшсәм. Э, тала, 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 тала ике беләгем. Нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем?